Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu estudante sira atu lee no aprende kona-ba prosesu luta libertasaun nasionál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba estudantes universitáriu sira atu hakbesik an ba biblioteka hodi lee, aprende no halo diskusaun loroloron, no mós buka informasaun kona-ba prosesu luta libertasaun nasionál no prosesu dezenvolvimentu ne'ebé daudaun ne'e la'o hela. Xefe Governu hato'o asuntu ne'e bainhira sai oradór prinsipál iha konferénsia reflesaun nasionál sobre 50 aniversáriu ba proklamasaun da independénsia de Timor-Leste, ne'ebé organiza husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Xanana konta nia esperiénsia kona-ba prosesu lidera funu ne'ebé aprende estratéjia, komprende prosesu luta iha pasadu. Ho leitura, ita bele aprende buat barak. I bele aprende sala, tanba ida-ne'e mak ita diskute. Tanba ida-ne'e mak ita halo diálogu. Hodi korrije ita-nia hanoin rasik. Importante tebes, ida-ne'e favór ida. Implementa iha ne'e regra ida atu dehan lee. Agora ba imi, ohin regra lima be. Estuda, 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 labele namora, lee mak barak. Atu ko'alia liu ba joven sira. Ita em português, ha'u cabo, soldadu. Depois komu servisu di'ak, sai tiha kabu. Durante faze de baze de apoiu, sarjentu sira mak kaer funu, balun, sarjentu por sarjentu, balun, hanesan seguransa sarjentu, sira-ne'e hotu furriel sarjentu, ne'ebé komandu kapás, tanba aprende halo funu. Se ó sente labele, bá rende de'it. Hili. Se ó hakarak funu nafatin, tenke buka. Oh, ne'e tau buat barak ne'e. Lae, ó atu komanda oinsá? Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hateten, liuhusi konferénsia ne'e, estudante bele aprende direta ho xefe governu, nu'udar líder rezisténsia ne'ebé haktuir esperiénsia lidera funu. Ho konferénsia ohin ne'e, estudante bele aprende diretamente husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, nu'udar líder ida, kona-ba ninia esperiénsia dirije funu, mós ninia esperansa ba futuru Timor nian, hanesan ohin nia hato'o, i ami sei la halo de'it ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, maibé ba líder sira ne'ebé maka envolve iha prosesu luta desde 75, hanesan Prezidente Ramos Horta, doutór Mari Alkatiri, doutór Roque Rodrigues, doutór, señór Rogério Lobato, no líder sira hatutan funu maka'as tebetebes, hanesan ita-nia eis-prezidente Taur Matan Ruak, Jenerál Lere, Jenerál Falur, no sira seluk tan, atu nune'e ita bele hakerek, bele dokumenta sira-nia hanoin ba Timor-Leste ne'e, i atu di'ak ne'e sai oinsá. Haree sira saida mak sira rai hela, sira-nia esperiénsia ne'e ba joven sira, para atu nune'e joven sira bele aprende husi lideransa ka husi esperiénsia ita-nia líder sira-nian, nune'e ba aban-bainrua kuandu sira oportunidade lidera nasaun, sira iha ona buka, iha ona, como se diz, bagajen, entaun, para atu bele kondús nasaun ne'e ba oin, porque cedo ou tarde, ke ita, naturalmente, lideransa tenke pasa, i joven sira iha kedas oin para atu bele simu estafeta ne'e. Universidade ne'e sei hala'o atividade hanesan ho líder sira seluk ne'ebé envolve iha prosesu luta libertasaun nasionál desde tinan 1975 to'o agora, hanesan Prezidente Repúblika atuál José Ramos Horta, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak no seluk tan. Intensaun husi konferénsia ne'e atu halibur líder rezisténsia sira-nia hanoin no esperiénsia lidera funu hodi prodús ba dokumentu no sei hakerek livru hodi rai hela ba jerasaun sira iha futuru. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.